Musica Ehi, pausa Vabbè, faccio il cosi Senti, ma tu com'è che sei diventato testimone di Gelo? Vabbè, è stato un fatto casuale Da bambino facevo gli scherzi Citofonavo e scappavo Citofonavo e scappavo Un giorno mi sono dimenticato di scappare E quindi? Chi è? Chi è? Chi è? Nacos Ladoni Sì, siamo quelli della luce Che il paradiso mi conduce Conduce, eh sì È un sonno comunque Tempi indeterminati È perso non me Ciao amore, ci vediamo più tardi Buongiorno Siamo venuti a portare la parabola La parabola? Io c'ho Sky La parabola non l'ho messa l'altro giorno Anzi, la verità Sky non dando mi piace in questo periodo Ma quasi puoi spasare premium Buongiorno Buongiorno Possiamo fare una domanda? Sì Per lei che cos'è? La fine del mondo Che è essa? Ma parmigiani mia suoccia È la fine del mondo, ti giuro È buonissima Sì Ma mai la fanno Ma non cazzo la fanno Dall'aspetto si vince È buonissimo È buonissimo Eh, collega Effettivamente è buonissimo Buonissimo Ha ragione lui Nella fine del mondo Eh, l'ho detto lui Complimenti, eh Eh, mi ha suolo Ehi Vedi Volendo Noi portiamo pure la parabola No, c'ho Sky Non mi sa l'ho la parabola A tutto il quartiere Sono venuti Hanno fatto una retata A tutti con Eh, collega Non è giornata Non facciamo fattura Non facciamo fattura Non facciamo fattura Non facciamo fattura Ma è Devo Ok